Kardom don marli atum, kadokave aphanta neli video along kelang atum aphan an sitame choro parlo. Pini le thot sita ilitum Karbi a-script keklang mate Karbi adak keklang alam pen kachiju alam le asapso chethan ponlo nang don. Labangke la Karbi a-script keklang abangke me heno cho chok chokche mate dengponji dengponpe labangke rat atum arideng alongsi dolo kalite, kethekser kereser atum abangsi ingsai ponpo. Lasi pini abangke ilitum Roman script alam le asapso chethan ponlo nang don. Ilitum non ke-use bom labangke Karbi mate Arleng atum ke-use bom abangke lake Latin mate Roman script. Lapen Latin Roman script kedeng pon ajoine abangsi ilitum school along pusitame osomar atum aphan pacharli pon bomlo lapen college along pusitame non abangke introduce ponlo lapen certificate course, diploma course pusitame deng ponlo lapen ke tokbang atum pusitame hirjir toklo, tomo toklo, lun lam sitame ilitum la Roman adak pensi ilitum non an a-stage pusitame kele ponlo. Lasi la-an a-stage kele pon apot alanglitum laso script ke-choose atum aphan sitame ilitum choro rete un-e lapen neli ke-add pon thu kangtung abangke jongsi ilitum Karbi a-script jongsi kelarvekji pulote ilitum la Roman a-script det abang study chot abangke chokche neli ateng pulote lapu Devanagari a-script abang sitame study pon asonte pusi neli abang mathadam. Athema la Devanagari script mate Hindi script hedi Gupta script puta pupu, laso script along penang an consonant a-word a-letter pusitame hedi hala vowel a-sound sitame hala dak dodun kok titi do, lasi keningje pusitame ningje dak dak asonsi thek ponlong. Lasi ihi invet study chot abangke nangne neli ateng pusonte hihi study pon asonte meji bon pusi neli abang mathadam. Neli ladak pudamde je ilitum Devanagari script abangsi en nangpo pu abangke neli pudamde bonsitame hin hin ta langdam nangji, la kalite study me pu abangsi mane lam kaningje ta mesenji mane le pu ajat abangsi neli abangke kamathadam don marli atum. Lason alam neli ke-add pon kangtung abangke ilitum hedi Karbi atum non an sitame colonial mindset abangke dolang don marli atum. Aphrang ilitum aphan la British le India det along hedi British Raj mate British rule ahut ilitum aphan nangke-colonize ahut pipi ma nangkethan tekang lapen nangke-introduce tekang atengsi non an sitame ilitum abang hedi e-mind abang non anta chelarle lang asonsi neli thekdamlong. Hala laso ahut nangkethan tekang black is black, white is white pu hedi. Hala British ahut a-concept abangke hala Britain along abangke la aki-ik atum aphan Africans atum aphan ke slavery si kevan titi ajoine abangsi latum abangke aki-ik ante aki-ik lo, akelok lote akelok lo pu. La nangkethan atengsi hedi non an sitame ilitum a-mind along abangke di deconstruction emethang idea kachi-use abang hedi kom-o lang penang an non an sita mane colonization a-mind hedi decolonize ne lang pu ajat hedi laso concept abang dolang non an sitame. Ilitum che-accept un-edetji mane hedi sitame ahok alam lo, English medium dunlote asapso superiority che-feel chet titi, lason hedi nelitum ahut pusitame English school kedunlo pute English school si kedun ho pu ajat hedi nesomar ke pu ajat hedi labang dokok titi labangke. Ahokvek alam lo lapen Western music karju punoi, Western fashion ke-en dunlo pulote o neli ke kom ke neli sitame pu lapen non an sitame jonghe le phang-ok sitame weather le che-change det, ha Britain a-weather pen dak India ilitum kedo along a-weather le che-change det pusitame di school along sita jonghe phang-ok sitame osomar atum aphan sitame necktie abangke dovekji kalima kalangdi don marli atum. Lahai abangke isi example aso si neli kepudamlo he. Lapen ke 90% ke non at present time abangke sob te English medium school saidelo non abangke. Voiphit sita ilitum chihisap en un mate chelakha et un komat atumsi English kethek nai nai ma ke ilitum chelang dam-e lake. Neli English alam kelang selet pu aphan abang kali labangke. Sitame ilitum isi mindset pu alam si neli example ke-en dam. Athema mindset along hedi kaike ta mane English si keme, English si keme pu ilitum abang matha thip titi apotsi pu abangke English si me munak asonsi arong lo bon he lasi. Lapen ke don marli atum la Devanagari script along abangke hedi hala dak kopima akhor kedo laso apot pensi hedi hala akar ikar join dundetpo lapu pudet melo, hala dak ke ka pulote kalam pupo, lapen ke fa pulote fal pupo, sitame abangke ilitum English along abangke hedi ingho pen chekeng ke sitame pachekeng dam bor-i nangkok titilo sa, ilitum Devanagari atum along abangke direct la consonant along pen vowel sitame kacherop dokok titi pusi direct direct lo, ka ante ka lo, kha ante kha lo, ba ante ba lo, hala a-word le ba pulote lapu bo use phit melo hala dak abangke. Mane pa-an kek damdelo. Devanagari script abangke lake angsong abang la horizontal line doji, shirorekha pusi latum ke-ir titi hedi, la angsong line abang latum doji. Lapen ilitum non la Roman script ke-use abangke hedi, osomar atum pusitame kechengsi abangke English thek nanglang, English thekdetsi la-ansi hala Karbi a-letters abangke ako thekdam thuji, lason titi. Bonsitame hala Devanagari script jongsi en pulote labangke di direct lo, labangke thekphitpo. Neli ladak pudamde hedi English kehingno Devanagari si keme pu kepudamde bonsitame, nanglitum pusitame kopisi kamatha damlo don marlitum, ne ateng pulote hihi sitame jongsi a-script ke-change vekji pulote puta langdam nangji, puta langdam nangji pu alam abangsi neli abangke kipudam don marlitum. Lasi nanglitum pisi puji ma comments along nangchethan dun iknon. Lapen neli anuttin aphanta ladak pini kasorsa dam hajat pu abangke neli pudamde, seta neli point of view abangsi asapso nangchethan ponlo. Lasi video ning dok pulote like, comment, share pi iknon. Dome thakme, kurvangthu.